Men Alieva Ziyada, Qaraqalpaqstan Respublikasınan, Nókis qalasınan keldim. Bul Kainat Kavsari sanatoriyasıga. Sanatoriyaga keliwim maqsetim, saxarım bar edi, qollarım awırıytın edi, ayaqlarım. Sol sebepli kelip edim. Bul jerdiń sharayatları jaqsı eken. Sonday jaqsı, qızlardıń muamalası, muamalası deymiz be, sonday jaqsı. Vrachları da sonday tájiriybeli eken, medsestraları da sonday. Kuxnyası da sonday, asxanası da sonday jaqsı eken, awqatları sonday mazalı, sharayatları jaqsı, fizioterapiyadaǵı qızlardıń mına pacientlerge qatnası sonday jaqsı eken. Mına nedegi, buyaqlı vannadaǵı qızlardıń da sonday miynetleri awır bolsa da, sonday bildirmeydi, sonday bir jaqsı qatnasta boladı eken. Endi bólimine minnetdarman. Endi házir kelgenimnen ansha jaqsıman. Endi jáne, Quda qálese, 5-6 aydan kelemen degen niyetim bar.